Ko au Palōfesa ʻInau, ʻoku ou fie talitali kimoutolu hono kotoa e houʻeiki mo e kāinga ʻoku mou mamata mai ki heʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Pea ʻoatu ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē te mou toki mātaʻia ʻa e polokalama ko eni ʻi hoʻomou ngaahi taimi faingamālie ko ia ʻi he ʻaho ni pea mo e toenga uike ni. Koeʻuhi ko e ngaahi femoʻuekina ʻoku tau feʻao mo ia ʻi he ʻaho takitaha, ko e ngafa mo e fatongia ki he fāmili, siasi mo e fonua. Ka ʻoku fakafiefia ʻetau felōngoaki ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ke fakamanatuʻi kiate au e ngaahi meʻa naʻe fai ko ia hono vakaiʻi, ke lava ke ongo totonu mo ongo lelei, pea lava ke tokoni kia koe pea mo au ki he fakatupulaki ko ia ʻo ʻeta ako ki heʻene ongoongolelei. ʻI he taimi lahi foki ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e ongoongolelei ʻa e siasi ni ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau vave ʻaupito ʻenau ako ʻenautolu e ngaahi folofola. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau lau maʻu pē he ʻaho kotoa pē, ʻa ia ko e fakaʻamu foki ia. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau lava pē ke kiʻi lau tōtō holo pē. ʻI ai e niʻihi ʻoku tātāitaha. Pea ko e taumuʻa ko ia ʻo ʻetau ako ko ia ʻa e ongoongolelei, ko hono fakataumuʻa ke tau hoko ʻo hangē, pe ko e becoming, ke tau hoko ʻo hangē ko Sīsū Kalaisi. Ke sio koe, ke hanga ʻo vakaiʻi koe hoʻo moʻui fakafoʻituitui, ʻoku ʻi ai haʻane kiʻi liliu, ʻoku ʻi ai ha kiʻi fulihi, ʻoku ʻi ai ha kiʻi fetongi, ʻoku ʻi ai ha kiʻi ngaʻunu, ʻoku ʻi ai ha kiʻi fakalakalaka ʻi heʻetau moʻui fakafoʻituitui. Ko e taumuʻa ia ʻo e ongoongolelei mo e ʻuhinga ʻoku tau ako ai. Pea kapau ʻoku tau ako e ongoongolelei tokua, ko ʻetau hanga ʻo fakahāhā ki ha niʻihi kehe ʻoku lahi ange ʻetau ʻilo ki ai ʻi he tokotaha ko ē pe ko ha toe taha kehe. Pe ko e ʻai ke tau fakamafutofuta ʻaki ʻo pehē ko e tangata ʻilo kita. Kae kei tuʻu maʻu pē ʻa hoʻo tōʻonga moʻui, ʻa hoʻo tōʻonga lea, ʻa hoʻo fakakaukau pea mo ho ʻulungaanga. Ngalingali pē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku totonu ke fakaleleiʻi ʻi he foʻi fakatātā ko ia. Ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke u ʻoatu e fakatokanga ko ia kiate kitautolu, ʻa e ʻuhinga ʻoku tau fai ai e polokalama ko eni ʻi he uike kotoa, mo e taimi kuo fakamoleki ke teuteuʻi ai e polokalama ko eni. ʻUhinga ke liliu ai au, pea ʻofa pē te ne lava ke uesia koe, ke ke liliu ke tau ofi ange kia Sīsū Kalaisi. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko ʻetau laukonga ko ia ki he uike ni, maʻu ia he tohi Sēnesi vahe 1, vahe 2, Mōsese vahe 2 ki he vahe hono 3, mo ʻĒpalahame vahe 4 ki he vahe hono 5. Pea ko e tefito mo e taumuʻa ko ia ʻe fai ki ai ʻa e fepōtalanoaʻaki pea tuhu taha ki ai ʻa e ngaahi vahe ko eni, pehē naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻi he kamataʻanga ʻa e langi pea mo māmani. Ko e foʻi fakakaukau ia pe ko e taumuʻa ʻoku fai ki ai ʻetau fononga ko eni ʻi he efiafi. Pea te tau kamata ʻaki pē hotau angamaheni ki ai, ke tau lau ʻa e ngaahi fakamatala mei he talateu ko ia ʻo e lēsoni ʻoku tau angamaheni ko ē ki ai. Pea ʻosi ko ia pea tau vakaiʻi leva ha ngaahi potu folofola. Pehē e tohi talateu: Koeʻuhi ʻoku mātuʻaki fakaʻofoʻofa mo fakaʻeiʻeiki ʻa e foʻi māmani ko eni ʻoku tau ʻi ai, ʻOku faingataʻa leva ke tau fakakaukauloto ki ha taimi naʻe fuofuonoa mo lala ai ʻa e māmani, pea toe maunga-maunganoa foki. Ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e foʻi palanite ko eni ʻa māmani ʻi he ʻaho ni, mo hono ngaahi lelei, ʻa e ʻakau, ʻa e manupuna ʻo e ʻatā, ʻa e fanga manu totolo ko ia ʻo e fonua, ʻa e ngaahi koloa ko ē ʻi lalo fonua, ʻa e tahi, ʻa e ʻōseni, ʻa e fanga ika kotoa pē ʻoku ʻi ai. Pea mo koe pea mo au ʻi heni. Mo e anga ko ē ʻetau fengāueʻaki mo e foʻi māmani fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku faingataʻa pē ke tau hanga ʻo makupusi ʻa e tuʻunga ko ia naʻe ʻuluaki ʻi ai, ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea toki aʻusia mai ʻa e tuʻunga ko eni ʻoku ta fiefia ai ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku akoʻi mai ʻe he talanoa ʻo e fakatupu, ʻe lava ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ha meʻa fakaʻeiʻeiki, pe ko ha meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa mo matamatalelei, mei ha meʻa naʻe teʻeki ai ke fakatahatahaʻi. Ko e meʻa naʻe hoko, hanga he ʻOtua ʻo toʻo mai e ngaahi ʻelemēniti ko eni, ʻa ia naʻe teʻeki ke fakatahatahaʻi, ʻo ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ia, ʻo maʻu ai ʻa e palanite ko eni ʻoku ta nofo ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI he taimi ʻoku ngali moveuveu pe taʻemaau pe hohaʻasia ai ʻa hoʻo moʻui, ʻe tokoniʻi koe pea mo au ke tau manatuʻi ʻa e foʻi moʻoni mo e fakakaukau ko eni. Naʻa tau sio naʻe hanga he ʻEiki ʻo toʻo mai e meʻa naʻe lako noaʻia pē he ʻOtua. Pea ne toʻo mai ʻo fakatahatahaʻi, ʻo maʻu ai ha feituʻu fakaʻofoʻofa pehē ni ke ta nofo ai. ʻI he moʻui fakaʻaho ko ē ʻoku ta fepaki mo ia, mo e fononga ko ia, ʻo e hala fononga ko ia ʻo e moʻui matelie ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku ta fepaki mo ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi fehuʻi lahi ʻoku ta fakakaukau mo fehuʻia ʻi heʻeta moʻui. ʻOku ʻi ai e ngaahi faingataʻa fakaeloto ʻoku ta fepaki mo ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi faingataʻa fakapaʻanga, fakaʻekonōmika ʻoku ta, faingataʻa fakatuʻasino tautefito ki he ngaahi mahamahaki ko ē ʻoku tau maʻu ʻo tau fakapotopoto mo ia. He taimi ko ē ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa ko ia kia kitautolu, ʻoku mahuʻinga leva ke tau hanga ʻo manatuʻi ʻa e meʻa naʻe hanga ko ia ʻe he ʻEiki ʻo fakahoko ki he ngaahi meʻa ko ia naʻe laku noaʻia pē, ʻo ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ʻo maʻu ai pē ha feituʻu fakaʻofoʻofa ke ta nofo ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tuʻu pehē ai ʻeta moʻui, hangē ʻoku taʻemahino e meʻa lahi. ʻIkai ke lava ke fakamaliʻi e ngaahi kongokonga kehekehe ʻeta moʻui, ke lava ke ta maʻu e nonga mo e fiemālie. Ta manatuʻi kapau naʻe lava he ʻOtua ʻo fai ē ki he ngaahi ʻelemēniti ko ia ʻo e moʻui ko eni, te ne lava ke fai ʻa e meʻa tatau kia koe pea mo au, ke ta maʻu e nonga mo e fiemālie ʻoku ta fakakaukau mo ʻamanaki ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻE ko e anga ʻeku telefoni ke ʻoua toe tatangi. Pehē ai, ko e Tamai Hēvani mo Sīsū Kalaisi naʻa na fakahoko ʻa e fakatupu. Pea ʻoku teʻeki ke ʻosi ʻa ʻena ngāue fakatupu ko ia kia koe pea mo au. Tala mai he talateu ia, naʻe ngāue fakataha ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻanai ange, ki hono fakatupu ko ia pe ko hono fokotuʻutuʻu mo hono faʻufaʻu mo hono fakatahatahaʻi ko ia ʻa e ngaahi ʻelemēniti ke maʻu ai ʻa e palanite ko eni. Pea ʻoku pehē ʻoku teʻeki ai tokua ke ʻosi ia. ʻOsi ʻena hanga ʻo ʻo fakatupu ko ia māmani, mo e ngaahi palanite. Ko koe eni pea mo au hanga mai ki ai ʻena ngāue. He ko e taumuʻa ko ē kia koe pea mo au ia, ke ta maʻu ʻe hota moʻui taʻengata pe ko hota hākeakiʻi mo hota fakamoʻui ʻi he ʻaho fakaʻosi. ʻA ia ʻoku ta kei ngāue ki ai, fakataha mo e tokoni ko ia ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au. Hoko atu e lau ʻa e talateu. Te na lava ke fakamāmangiaʻi ʻa e ngaahi mōmeniti fakapoʻuli ʻi heʻetau moʻui. Hangē pē ko e talanoa ko ē fakatupu. Naʻa ne vaheʻi ʻa e poʻuli mei he maama. Pea ne ui e maama ko e ʻaho. Pea ne ui e poʻuli ko e pō, ko e pō. He taimi ko ē ʻoku aʻu ʻeta moʻui ki he tuʻunga hangehangē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hatau fonua. Hangehangē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maama ia ʻi muʻa ke ta sio ki ai. Hangehangē ʻoku ʻikai te lava ha meʻa ke fakahoko ki heʻeta moʻui. ʻIkai te lava ha meʻa ke tokoniʻi koe pea mo au. Kapau te ta manatuʻi ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo, te na lava ke na huluhulu ha maama kia koe pea mo au. Ko e lau ko ia ʻa e talateu. Te na lava ʻo fakafonu hotau tuʻunga taʻekakato ʻaki ʻa e moʻui. Te na lava ʻo liliuʻi kitautolu ki he kakai fakalangi naʻe fakataumuʻa ke tau aʻusia ki ai. Ko e meʻa naʻa ku lave ki ai mo e lēsoni naʻa tau fai kuo ʻosi, vakai ko ʻeku ngāue mo ʻeku nāunau ke fakahoko ʻa e moʻui taʻefaʻamate, moʻui taʻengata ki he tangata. Ko e taumuʻa ngāue ia pe ko e misiona ia ʻa e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku tau malava ke hoko ʻo hangē ko ia, ko ha kakai hākeakiʻi nāunauʻia mo fakalangi. Ko e taumuʻa ngāue ia, ko e feituʻu ʻoku fai ki ai e fononga, te tau lava aʻusia ia, ʻo kapau te tau ngāueʻaki ʻetau tauʻatāina ke fili, ʻi he founga ʻoku totonu, mo taau mo māʻoniʻoni, ke ne tokoniʻi kitautolu ʻi he hala fononga. ʻOku ʻi ai ha ngaahi matasioʻata lalahi ʻe fā te tau lava ke tau ngāueʻaki ʻi heʻetau siofia ko ia e talanoa ʻo e fakatupu, ʻa ia ʻi he tohi ko ia ʻa Sēnesi. ʻOku maʻu e ʻuluaki matasioʻata pea mei he Fuakava Motuʻa mei he tohi ʻa Sēnesi, vahe 1 mo e vahe 6. Ko e ʻuluaki maʻuʻanga tokoni ia, maʻuʻanga fakamatala ia, maʻuʻanga fakahinohino ia kia koe pea mo au, ke ta ako ko ia ʻa e talanoa mālie ko eni ki he fakatupu. Ko e maʻuʻanga tokoni pe ko e matasioʻata hono ua, te tau lava ngāueʻaki ʻa e tohi ko ia ʻa Mōsese. ʻA ia ko e liliu ia pe ko e fakatonutonu naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ki he tohi ʻa Sēnesi. ʻOku hanga leva e tohi ʻa Mōsese ia ʻo toe fakalahi, toe tānaki mai, fakamaʻalaʻalaʻi he taimi ʻe niʻihi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke maʻu ʻi he tohi ko ia ʻa Sēnesi. ʻO hangē ko e meʻa ia naʻe totonu ko ē ke ʻi he tohi ʻa Sēnesi, ka koeʻuhi ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ʻo mole atu ai e ngaahi fakamatala ko ē. Ko e matasioʻata hono tolu, ʻa e tohi ʻĒpalahame. ʻA ia naʻe maʻu ia mei he papyrus pe ko e takainga tohi ko ia naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi. ʻOku ne toe ʻomai ʻe ia mo e foʻi perspective, pe ko e toe foʻi sio ia ʻoku kehe, ʻo fekauʻaki mo e talanoa tatau pē. Pea ko hono fā, ko e temipale, pe ko e fale tapu ko ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ke meaʻi, he taimi ʻoku ke meʻa ki ai, ʻoku ʻi ai e talanoa ko ia ʻo e fakatupu. ʻOku ne ʻomai ʻe ia ia ʻa e perspective, pe ko e angle, pe ko e tafaʻaki, pe ko e sio ia ʻoku toe kehe. He taimi leva ʻe niʻihi ʻoku ʻekeʻi ʻo pehē, ko e hā leva meʻa ʻoku kehekehe ai ʻa e sio ʻa e ngaahi tohi ko eni ʻe fā? Pau ke tau talanoa sio ki he Fuakava Foʻou, ki he Mātiu, Maʻake, Luke, Sione, ʻe fā ʻi kosipeli. Taimi lahi ʻoku nau aleaʻi, pe nau talanoaʻi, nau fakamatalaʻi ʻa e meʻa tatau. Meʻa naʻa nau sio kātoa pē ai ʻa e kau tama ko eni. Kae kehe ʻenau hanga fakamatalaʻi, mei he anga ko ia sio ʻa e tama ko ē. Kehe ʻa Mātiu, ʻa Maʻake ia meia Mātiu. Kehe ʻa Luke mei he ongo tama ko ē. Pea kehe leva ʻa Sione mei he toko tolu ko ē. Ka ʻoku nau hanga pē ʻo fakamatalaʻi ʻa e meʻa tatau tofu, ka ʻoku nau toʻo mai mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe ko ia ʻo e anga ʻo ʻenau sio. Pehē leva he fakamatala ko ia ʻa e maʻuʻanga tokoni ko eni. Kapau te ke ako ʻa e hisitōlia ko ia ʻo e fakatupu, ke ke fie ʻilo pe naʻe anga fēfē hono hanga ʻe he ʻOtua fakatupu ko ia māmani, pe te ke lava ke haʻi fakafēfē ia ki he ʻilo fakasaienisi, te ke loto mamahi koe. He naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē ʻa e talanoa ia ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua kia Mōsese ko eni pea mo koe pea mo au ʻe au. Ko e meʻa naʻe tokanga mavahe ki ai ʻa e ʻOtua ia, ki he foʻi lea ko ia, ko hai naʻa ne ngaohi e māmani, ko hai naʻa ne ngaohi e tangata mo e fefine, ko e hā e anga ko ia ʻeta vā fetuʻutaki mo e ʻOtua naʻa ne fai ko ia ʻa e fakatupu, pea toe mahuʻinga mālie kia koe pea mo au ʻa e ʻuhinga naʻa ne hanga ai ʻo fakatupu, ngaohi pe faʻofaʻo pe fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi meʻa te tau lave ki ai ʻi he ʻaho. Ko e taumuʻa ia ʻo e talanoa ʻo e fakatupu. ʻOku ʻikai ko ia ke tau fakikihi fakasaienisi, pe tau fakahoa e talanoa ko eni mo e ʻilo fakasaienisi ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e talanoa ko ia ʻo e fakatupu, ko e taha ia ʻo e fuʻu pou lalahi ʻe tolu ʻoku hilihilifaki ʻaki ai ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e fakatupu, pe ko e creation, pe ko e hinga, ko e fall, pe ko e huhuʻi, ko e atonement. Ko e ngaahi pou lalahi ʻe tolu ʻoku ne hanga ʻo pukepuke pe hapai ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Kapau te ke toʻo e tolu ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e kamataʻanga eni ʻo e ngaahi fuʻu pou lalahi ko ia ʻe tolu ʻoku tau talanoa ki ai, pe te tau talanoa ki ai, ko e fakatupu. Kapau te tau sio ki he tohi Sēnesi vahe 1 veesi hono 1. Pehē he foʻi fakalea ia. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻi he kamataʻanga ʻa e langi mo māmani. Ko e talanoa ia ko e he tohi Sēnesi Fuakava Motuʻa. Kapau leva te ta ʻalu taua ʻo vakai ki he tohi ko ia ʻa Mōsese, vahe hono 2, veesi ko ia hono 1. Ke ta sio ange ko e hā e lau ia ʻa Mōsese vahe 2, veesi 1. Pehē ia. Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻe folofola ʻa e ʻEiki kia Mōsese ʻo pehē, Vakai, ʻoku ou fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku kau ki he langi ko eni, pea mo e māmani ko eni. ʻA ia naʻa tau lave ki ai he tau lēsoni ko ē naʻa tau toki situʻa mei ai. Ko e kamataʻanga e tohi ʻa Mōsese. ʻA ia ko e meʻa naʻe totonu ko ē ke ʻasi he tohi ʻa Sēnesi. ʻA ia ko ē naʻe hanga ko ē ʻo revise pe fakatonutonu ko ia ʻe he palōfita ko Siosefa Sāmita. Hoko atu e lau veesi 1. Tohi ʻa e ngaahi lea ʻa ia ʻoku ou lea ʻaki, ko au ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Ko e ʻOtua Māfimafi naʻa ku fakatupu ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. Talamai ʻe he ʻOtua. Ko au ko e kamataʻanga, ko e creation ia, fakatupu ia. Ko au ʻa e ngataʻanga, ko e atonement ia. So, haʻu e ʻEiki ʻo pekia, koeʻuhi ko koe pea mo au. Hoko atu e lau ko ē veesi. Pehē. Toe fakamahino mai he veesi e foʻi fakakaukau mei he tefitoʻi moʻoni ko eni. Talamai ʻe he ʻOtua ia, naʻa ku fakatupu ʻa e māmani ko eni, mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai, ʻo fakafou ʻa e ngāue ko ia ʻi hoku ʻAlo. Pea hoko atu e lau ko e veesi. ʻIo, naʻa ku fakatupu ʻi he kamataʻanga ʻa e langi pea mo e māmani ʻa ia ʻoku ke tuʻu ai. Talamai leva ke ta sio mei he ongo veesi ko eni ki he kehekehe lahi ʻo Sēnesi vahe 1, veesi 1, ki he tohi ko ia mo Mōsese vahe 2, veesi hono 1. Lahi ange ngaahi tefitoʻi moʻoni, ngaahi tokāteline, mo e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomai he Mōsese vahe 2 veesi 1, ke ne fakamaamangiaʻi ʻa e tohi Sēnesi vahe 1, veesi ko ia hono 1. ʻA ia naʻa tau lau atu ko ē. ʻOmai leva tautolu ai ki he fakakaukau ʻuluaki ko ē pe ko e tefitoʻi moʻoni ʻuluaki ko ia ʻo e lēsoni ʻi he ʻaho ni ʻoku pehē ai: Naʻa ku fakatupu ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. ʻI he tui ʻa e ngaahi lotu fakakalisitiane kehe, nau tui tokua naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa māmani. ʻE he ʻOtua ko e Tamai, pehē ko ia ʻOtua, ʻe he ʻOtua ko e Tamai. Pea ʻoku tui e tokolahi ʻo fakakaukau tokua ʻo hangē ko eni. Naʻe lea mai pē ʻa e ʻOtua ia, pea fakaʻohovale pē ʻene hoko e ngaahi meʻa ia ko eni te tau talanoa ki ai ʻo fekauʻaki pea mo e fakatupu. Ko e tui ia ʻa e tokolahi. Tui leva e tokolahi ia ki he tefitoʻi fakakaukau fakasaienisi ko ia ko e evolution. Pehē tokua naʻe tupu pē ʻa e meʻa ko eni, hangē ko eni nau pehē naʻe tupu e tangata mei he ngeli, tapuange mo ʻetau fakamatala, pea toki evolve mei ai, pea toki fakalakalaka mei ai ʻo aʻu tangata. Ko e tui ia ko ē ʻa e niʻihi ko eni, ko e tui ia ʻoku lalahi ʻe ua he taimi ko ē naʻe hū mai ʻa Siosefa Sāmita ki he fakatātā ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he taʻu 1830. Pea naʻe ʻohovale leva ʻa māmani he taimi ko ia, naʻa nau ʻilo e talanoa ko eni. ʻOmai he palōfita e liliu ia ko eni. Tā ko e fakatupu ia ko eni, ko e foʻi lea ko ē ko e fakatupu pehē ni, ko e fakatupu ha meʻa ʻi he ʻea pē. Kae pehē leva he talanoa e kau tangata sikola ia, ʻoku toʻo e foʻi lea ko ē ko e fakatupu mei he foʻi lea ʻoku ʻuhinga ia ko hano organize, ko hano fokotuʻutuʻu, fakatahatahaʻi ʻo ha ngaahi meʻa ke maʻu ai ha meʻa ʻe taha. Hangē ko ʻetau sio ko eni kapau te u kuki. Taimi lahi foki ko e meʻa ʻoku fakapēpē ka taha ʻoku nofo e meʻa ko e kuki. ʻOku pē ʻoku fai ha kiʻi kuki ki he hoa. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi ingredient, ʻoku ʻi ai e ngaahi spice mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku te sio ki ai. ʻOku ʻi ai e onioni, ʻoku ʻi ai e kāliki, ʻoku ʻi ai e polo, ʻoku ʻi ai e meʻa kehekehe. Ginger. Hā fua e meʻa ʻoku tuʻu mai. Pea ko e meʻa ʻoku fai ko e tangata kuki, ko ʻeku hanga fakatahatahaʻi e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku ou sio mata ko ē ki ai. Pea u hanga leva ʻo ngaohi e tisi pe ko e kiʻi meʻakai ko ia, ke lava ke kakato pea fetuiaki ʻa e ngaahi spice ko eni, pea ifo pea fakaholo ki hono maʻu meʻatokoni. Meimei ko e kiʻi analogy talanoa fakatātā ki ai. ʻOku pehē ʻa e talanoa ko eni ki he fakatupu te tau lave ko ē ki ai. Veesi ʻuluaki ē naʻa tau talanoa ki ai. ʻĒpalahame vahe 4 veesi ʻuluaki eni. ʻOsi lau atu ʻe Mōsese, vahe 2 ʻoku pehē ai: Pea toki folofola ʻa e ʻEiki, Tau ō hifo, pea naʻa nau ō hifo ʻi he kamataʻanga, pea mo kinautolu ʻa ia ko e pehē ʻo e ngaahi ʻotua, naʻa nau fakamāʻopoʻopo mo ngaohi ʻa e ngaahi langi pea mo māmani. ʻI he tiolosia faka-Māmonga, pe ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni, ʻoku pehē ai: Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamafaiʻi pea fakanofo hono ʻAlo ke ne hanga fakahoko ʻa e fakatupu ko eni. Pea naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau tokoni ki ai. Naʻe kau ai ʻa ʻĀtama, ʻa ia naʻe ui tokua ko Kēpaleli. ʻI he kamataʻanga, pehē Pehē naʻe kau ai mo Noa. Pehē naʻe kau ai mo e kau tangata kehe ʻi he fakatupu ko eni naʻe fai. Hangē te u tuhu pehē ki ai ʻa e vahe 4 veesi hono ʻuluaki. ʻI he taimi lahi ʻetau ʻalu ko ē ki heʻetau ngaahi maʻuʻanga kelesi, maʻuʻanga lotu he Sāpate ʻuluaki, ʻomai faingamālie ke tau fakamoʻoni. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e fakamoʻoni ko eni, ʻoku ʻikai ke tatau e fakamoʻoni ʻa e tama tatau ʻi he Sāpate kotoa. ʻE haʻu ia he Sāpate hoko mai ʻoku kiʻi kehe ʻa e meʻa ʻe fakamoʻoni ki ai. ʻE haʻu ia he Sāpate hoko mai ʻoku kiʻi kehe siʻi ia. He ko hono ʻuhinga ʻoku ne hanga ʻo fakahoko ʻene fakamoʻoni ʻo fakatatau ki he faʻahinga ʻi he kau fanongo ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e fakamoʻoni ʻoku ne fai. ʻI he taimi ni ʻoku ne fakamoʻoni ʻe ia ki he toʻutupu, ki he young men. Taimi ʻe taha ʻoku sio ki he young women. Taimi ʻe taha ʻoku sio ki he fakatahaʻi ʻo e ongo kulupe ʻe ua ko ia. ʻOku kehe fakamoʻoni ki he kau tama ʻoku matuʻotuʻa. ʻOku kehe fakamoʻoni ʻoku fai ki he longaʻi fānau. ʻOku hanga he ngaahi potu tohi kehekehe ko eni te tau talanoa ki ai ʻo ʻomai e ngaahi sio pehē ke ʻaonga ki he ngaahi kulupu kotoa pē ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai. Mōsese vahe 2 veesi ʻuluaki, heʻikai ke u toe lau atu naʻa tau lau ko ē ʻanenai. Sione vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he tolu mo e veesi 14 ʻoku pehē ai: Pea naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e folofola. Pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e folofola. Pea ko e ʻOtua ʻa e folofola. Ko e veesi eni ia mo e foʻi veesi mo e poutohi ʻoku angamaheni ki ai e Kalisitiane kotoa pē ia. Naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e folofola. Hoko atu ʻetau lau. Ko ia ia naʻe ʻi he kamataʻanga, folofola. Naʻe ngaohi ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē, pea naʻe ʻikai ha meʻa ʻe ngaohi kae ʻiate ia pē. Tā ko e tama naʻa ne fai ʻa e fakatupu mo e ngaohi, ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione, ko hono hingoa ko Folofola. Hoko atu e lau ko ia ʻa e potu folofola. Pea naʻe hoko ʻa e folofola ko e kakano, pea nofo ia ʻiate kinautolu. Pea naʻa nau mamata ki hono nāunau, ko e nāunau ʻo e tokotaha naʻe tupu mei he Tamai, ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa mo e moʻoni. Kapau naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa Folofola, pea ne fakatupu e ngaahi meʻa ko eni ʻe Folofola. Pea toe talamai ʻe Sione, ʻi ai e taimi ia naʻe hoko ai ʻa Folofola ia ʻo kakano. Tā ko e talanoa ko ē ʻoku fai ʻe Sione ia, ko ʻene talanoa ʻana kia Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ne toe talanoa ki ha taha kehe, talanoa eni kia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku fakamoʻoni ʻe Sione ko eni, Kosipeli, veesi naʻa tau lau, pea mo e lau naʻe fai ʻe Mōsese ko ia vahe 2, veesi hono ʻuluaki. Tā ko Sīsū Kalaisi naʻa ne fakatupu ko ia ʻa e foʻi māmani ko eni. Ko e meʻa ʻoku akoʻi ʻe he folofola, ko e meʻa ia ʻoku taukaveʻi ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko ʻenau tui fakatiolosia ia, pe ko e theology ko ia ʻa e siasi ko eni. Pea mo e meʻa ia ʻoku akoʻi ki he kāingalotu ʻa hono siasi. Tā ko Sīsū Kalaisi ia, ʻa e ʻOtua ko ia, pe ko e folofola ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga, naʻe fakahoko mai ai ʻa e ngāue fakaofo ko eni ʻoku tau mamata ki ai ʻi he ʻaho ni. Tau ʻalu ki he Tokāteline mo e Fuakava vahe 93 veesi hono 7 ki he 10. Tau lave eni mei he Fuakava Motuʻa, tau haʻu ki he Fuakava Foʻou, tau toe ʻomai ange ʻa e ngaahi fakamoʻoni ko eni, ke tau sio ki ai ʻi he ngaahi fakahā ko ē naʻe fai ʻi he onopooni. Pē, veesi 7. Pea naʻa ne fakamoʻoni ʻo pehē, naʻa ku mamata ki hono nāunau, pea naʻe ʻi he kamataʻanga ia, ʻi he teʻeki ai ʻa e māmani. Ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e folofola, he ko e folofola ia, ʻio, ʻa e talafekau ʻo e fakamoʻui. Talamai foʻi veesi ia ko eni, fefakamoʻoniʻaki ia pea mo e tohi ko ia ʻa Sione, ʻo fekauʻaki mo e tama pe ko e tokotaha ko ē naʻe ʻiloa hono huafa ko Folofola. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko e lau e veesi ʻo pehē: Ko e maama mo e huhuʻi ʻo e māmani. ʻA Folofola, pea tau ʻilo ko Folofola ko Sīsū Kalaisi. Ko e Laumālie ia ʻo e moʻoni, ʻa ia naʻe hāʻele mai ki he māmani. Tuhuʻi pau mai he ʻū veesi ko eni, ke ʻiloʻi he tokotaha kotoa pē ʻi māmani, ʻa e tokotaha pe ko e tangata pe ko e ʻOtua ko ē naʻa ne hanga ʻo ngaohi ʻa māmani. Tokotaha mātea pē, ko Sīsū Kalaisi, pea naʻe ʻi ai e kau tokoni ki ai hangē ko e lau ko ia ʻa e tohi ʻĒpalahame, vahe 4 mo e veesi hono ʻuluaki. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi ʻo pehē: Pea naʻe ʻiate ia ʻa e moʻui ʻa e tangata, pea mo e maama ʻa e tangata. Naʻe ngaohi ʻe ia ʻa e ngaahi maama, naʻe ngaohi ʻe ia ʻa e tangata, naʻe ngaohi ʻe ia, pea ʻiate ia, pea meiate ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e fakamoʻoni mālohi ia kuo ʻomai mei he folofola. Ke tau hanga ʻo fakapapauʻi ʻikai toe ʻi ha veiveiua. ʻO hangē ko e tefito ko ia ʻo ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Naʻa ne fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē ʻi hono ʻAlo tofu pē taha. Ko Kalaisi ia. Pea kapau naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa Kalaisi ʻi he fakatupu, tā ko Kalaisi ia ko e Sihova ia, pe ko Sīsū Kalaisi ko e Sihova ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko ia ia naʻe hoko ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko ia naʻe fetuʻutaki ko ē ki ʻIsileli. Ko ia naʻa ne fai e ngaahi fekau ki ʻIsileli. Ko ia naʻa ne fai e ngaahi mana. Ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ta hanga ʻo ʻiloʻi naʻe ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ko eni ʻe he ʻOtua ʻo ne fakamafaiʻi ʻa hono ʻAlo tofu pē taha, ʻa Sīsū Kalaisi, ke ne fakahoko ʻa e ngāue lahi mo fakaofo ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi fehuʻi ia ʻoku fokotuʻu atu ʻe hoʻo laukonga. ʻA ia kapau te ta ʻalu ki he ngaahi fehuʻi ko ia ke ta kiʻi vakai ki ai. Konga ʻuluaki ʻoku pehē: Ko e hā ha meʻa ʻoku akoʻi au ʻe he ʻOtua fekauʻaki mo ia ʻi he tohi ko ena, ngaahi tohi naʻa tau lau ko ia ʻe kitautolu? Ko e hā e tefitoʻi moʻoni ʻoku ke ako mei he ngaahi talanoa ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e ʻOtua, mo hono mālohi, mo hono mafai, mo hono ngeia, mo hono nāunau, mo ʻene ʻafioʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga? Hā? Pea hanga leva ʻe he lēsoni ko ia ʻoku ke lau ʻo ʻoatu kiate kitautolu ʻa e lau ʻa e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 101, ʻoku ou lau atu e vahe 97. Pea te u sio leva ki he vahe 101 ke fakaʻosi ʻaki e konga ʻuluaki ʻoku pehē: ʻIo, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻi he ʻaho ko ia hāʻele mai ʻa e ʻEiki, te ne fakahā ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻA e ngaahi meʻa kuo ʻosi hoko, ʻa e ngaahi meʻa fufū, ʻa ia naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ʻe ha tangata, ʻa e ngaahi meʻa ʻo e māmani, ʻa ia naʻe ngaohi ai ia, pea mo e taumuʻa mo hono ikuʻanga. Talamai ʻe he Taʻahine kia Siosefa Sāmita, ko e ngaahi fakakaukau ko ena mo e fehuʻi mou maʻu, mou ʻekeʻi mai. Ko e hā e meʻa naʻe ngaohi ʻaki, ko e hā hono lōloa, ko e hā fua e ngaahi fehuʻi ko ia. ʻAho ko ē hāʻele mai ai, te ne toki hanga leva ia ʻo folahi ʻa e ngaahi fakamatala ko ia kia koe pea mo au. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻA e ngaahi meʻa fungani mahuʻinga taha, ʻa e ngaahi meʻa ʻi ʻolunga, mo e ngaahi meʻa ʻi lalo, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he loto māmani, pe funga ʻo e māmani, pe he langi. Talanoa eni ki he fakatupu. Ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē kuo ne ʻomai kia koe pea mo au, ko e ʻuhinga ke ta hanga ʻiloʻi ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻa māmani ko eni, fakafou mai hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ta ʻiloʻi ʻa e tuʻunga ʻo e ʻOtua. Pea ta ʻiloʻi naʻa ne hanga ʻo ngaohi koe pea mo au. ʻOku totonu ke ta hanga ʻiloʻi hota vā ko ia mo e ʻOtua. ʻA e meʻa ko ē ʻoku totonu ke ta fakahoko, mo e ngāue, mo e ngaohi, mo e fatongia ʻOku totonu ke ta fakahoko ʻi hota vā ko ia pea mo e ʻOtua. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻoku totonu ke mahino ʻi he tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki. Naʻe ʻikai ke ngaohi ʻa māmani ia koeʻuhi ko e evolution. Ke pehē tokua, naʻe tupu mei he hā, ʻalu hake ai ki he hā ʻo hokohoko mai. ʻIkai, naʻe ʻikai ke pehē ia. Pe hangē ko e tui ʻa e niʻihi tokolahi. Naʻe lea pē pea hoko. Ka naʻa ne hanga ʻo organize. Naʻa ne hanga fokotuʻutuʻu fakatahaʻi pea fakafaʻu. Pea fakaʻofoʻofa e foʻi māmani ko eni ʻoku ta nofo ai. Fakakaukau hono ua ʻoku pehē ai. Naʻa ne ngaohi au ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Naʻa ne ngaohi au mo koe ʻi hono ʻīmisi mo hono tatau. Sēnesi vahe 1 veesi 20 ki he 27 pehē ai. Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua, ke tau ngaohi ʻa e tangata ʻi hotau tatau mo hotau anga. ʻUluaki foʻi sētesi ʻoku ʻomai he veesi ko eni. Naʻe ʻikai te ke haʻu koe mei he ngeli ʻo hangē ko e tui ko e evolution, tapu ange mo ʻetau fakamatala. Naʻa ne ngaohi koe ʻi hono ʻīmisi mo hono tatau. ʻI he taimi ko ē he kau Siu, kau Loma, kau Kalisi, ngaahi ʻotua kehekehe ko ē naʻa nau tui ki ai, ngaahi ʻotua tamapua. Naʻa nau ngaohi leva tokua ha fakatātā pe ko ha ʻīmisi ke nau mamata fakaʻaho ki ai ke ne fakamanatua ki honau loto ʻa e ʻOtua ʻoku nau tui ki ai. Hangē ko e ʻotua ʻo e laʻā, naʻa nau hanga ʻai tokua e fuʻu ʻīmisi ʻo e laʻā, ʻo e laʻā, tā tongitongi ʻi he maka. Ke nau sio ko ē ki ai pea fakamanatuʻi kia nautolu. Talamai leva he lau ia e veesi ko eni. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo ngaohi koe pea mo au ʻi hono tatau. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga ia ke ta toe ʻalu ʻo fakasio ha ʻīmisi ke ne fakamanatuʻi kia koe pea mo au ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko hoʻo ʻā ko ē he pongipongi ʻo sio ko ē ki he sioʻata, pe ko e sio ki he hoa mo ne sio mai kia koe, ʻoku totonu ke hoko ʻa e ʻata mo e ʻīmisi ko ia ko e fakamanatu ki ho loto, ko e naʻe ngaohi koe pea mo au ʻi hono tatau mo hono ʻīmisi. Kapau ʻoku ke fie ʻilo pe ʻoku anga fēfē ʻOtua, pea ke sio pē ki he sioʻata. Ko e ʻOtua ena ʻoku ke sio ki ai. Mahuʻinga ʻaupito e foʻi fakakaukau ko ē ʻi hoku ʻatamai, he anga ko ia ʻetau ʻiloʻi e mahuʻinga ko ia ʻo e ngāue ko ē naʻa ne fakahoko ko hono fakatupu koe pea mo au. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Fakatupu leva e tangata ke nau pule ki he ika ʻo e tahi, mo e manupuna ʻo e ʻatā, mo e fanga manu ko ia ʻo e ʻatā, mo māmani kotoa pē, mo e meʻa totolo kotoa pē, ʻoku ngāueʻi, pe ʻoku ngāue ʻi he kelekele, mahalo ko e foʻi lea tonu ia. Haʻu koe pea mo au ki māmani, ʻosi hanga he ʻEiki ʻo teuteuʻi e fuʻu ʻapi ko eni. Fuʻu ʻapi ko eni ke ta nofo ai. Fakafonu ʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻa ku lave ki ai. Pea tuku mai ia kia koe pea mo au ke ta maʻu meʻatokoni ai. Ke ta toe hanga ʻo ngāueʻi ʻo fakalahi, ta toe fakaleleiʻi ke fakaʻofoʻofa ange. Koeʻuhi ko kinautolu ʻi he kahaʻu. Fanga makapuna mo e niʻihi ko ia ʻi he kahaʻu. Ko e anga ia hota vā ko ē ʻo taua, pea mo e ngaahi meʻa moʻui kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Hanga he ʻOtua ʻo ngaohi taua hono tatau, pea ne ʻomai leva e foʻi ngafa mo e fatongia ko ia, ʻa e lakanga tauhi ko ia, ke ta hanga ʻo tokangaʻi ʻaki, ʻi he fakapotopoto taha, ʻa e toenga ʻo e ngaahi meʻa naʻa ne fakatupu ko ia ʻi he moʻui ko eni. Ko e lau e veesi. Ko ia, naʻe ngaohi ʻa e tangata ʻe he ʻOtua ʻi hono tatau, pea ne ngaohi ia ʻi he tatau ʻo e ʻOtua, pea ne ngaohi ʻakinaua ko e tangata pea mo e fefine. Toe fakamanatuʻi mai he veesi 27, ʻa e ʻuluaki fakamatala ko ia he veesi 20 e konga ki muʻa. Ke ʻoua naʻa ngalo ʻia koe pea mo au, naʻe ngaohi kitautolu ʻi he ʻīmisi mo e tatau ʻo e ʻOtua. Tohi Mōsese vahe 2, veesi 20 ki he 27 pehē ai. Pea ko au ko e ʻOtua, naʻa ku pehē ange ki hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, ʻa ia naʻe ʻiate au talu mei he kamataʻanga. Tuku ke ta ngaohi ʻa e tangata ʻi hota ʻīmisi, ʻo fakatatau ki hota tatau. Pea naʻe hoko ia. Talanoa ni ko hota ʻīmisi ki he sino, kakano, pea mo e hui. He ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua ko e Tamai pea mo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻoku na maʻu e sino, kakano, pea mo e hui, taʻe kau ai e toto hangē ko ʻoku ta maʻu ʻetaua. Ko e sino toetuʻu ia. Naʻe ngaohi taua ʻi he tatau ko ia, ʻi he sino ʻo e kakano, pea mo e hui. ʻUhinga ki ai e foʻi talanoa. ʻIkai ke pehē ia, naʻe ngaohi taua ia, pea ʻomai kātoa e ʻulungaanga mo e tōʻonga fakaʻotua ʻai ʻia taua, ʻikai. Ngaohi taua ʻīmisi tatau ʻi hota fōtunga, ʻi he kakano mo e hui. Ko e ʻuhinga e lau ko ē veesi ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko au ko e ʻOtua naʻa ku pehē ange, tuku ke nau pule ki he fanga ika ʻo e tahi, pea ki he fanga manupuna ʻo e ʻatā, pea ki he fanga pulu, pea ki he māmani kotoa pē, pea ki he meʻa totolo kotoa pē, ʻa ia ʻoku totolo ʻi funga ʻo e māmani. Pea ko au ko e ʻOtua naʻa ku ngaohi ʻa e tangata ʻi hoku ʻīmisi ʻoʻoku, naʻa ku ngaohi ia ʻi he ʻīmisi ʻo hoku ʻAlo, pe taha naʻe fakatupu, pea naʻa ku ngaohi kinaua ko e tangata mo e fefine. Tau sio leva ki he lau tohi ko ē ʻa e konga ʻa ʻEpalahame ʻoku pehē ai. Pea naʻe alealea e ngaahi ʻotua ʻiate kinautolu pē, pea nau folofola, tau ō hifo ʻo ngaohi ʻa e tangata ʻi hotau ʻīmisi, mo hotau tatau, hoko ai pē mo e fakamatala tatau ʻo hangē ko ia ʻoku hā ʻi he veesi 27. Ke fakamahinoʻi, pea fakatōkakanoʻi ki hota loto, naʻe ngaohi koe pea mo au ʻi he ʻīmisi mo e tatau ʻo e ʻOtua. ʻI heʻene pehē, tā neʻineʻi lea ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula pehē, ko hota sino ko e temipale ia tapu ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu leva ia ke ta hanga ʻo ʻuliʻi ʻa e faʻu ko ia. Ke ʻuliʻi ʻaki ʻa e ngaahi fakakaukau, ke ʻuliʻi ʻaki ʻa e ngaahi lea, ke ʻuliʻi ʻaki ʻa e ngaahi tōʻonga, ke ʻuliʻi ʻaki ʻa e ngaahi tātatau, ke ʻuliʻi ʻaki ʻa e ngaahi hokohoko ʻa e ʻulu, pe ko e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku ta fai ki he sino ko ia naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. Tohi Tokāteline mo e Fuakava vahe 93 veesi hono 33 pehē ai. He ko e laumālie ʻa e tangata ʻoku taʻengata e ngaahi ʻelemēniti, pea ko e laumālie mo e ʻelemēniti ʻo ka fakatahaʻi, ʻe taʻemalava ke toe māvahevahe, ʻoku maʻu ʻe ia hono kakato ʻo e fiefia. Ngaohi foki koe ʻi he tatau ʻo e ʻOtua pea mo au. Tala mai leva he vahe 93 ia. Tā ko e sino ko ē tangata, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku ʻi ai. ʻUluaki, ko e laumālie. ʻA ia ko ē naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, naʻe hoko tautolu ko e fānau fakalaumālie ʻa e ʻOtua, naʻa tau nofo mo ia ʻi he maama fakalaumālie. Pea pehē leva e fakamatala ko ē Tokāteline mo e Fuakava. Pea fakahanga leva he ʻOtua mai e laumālie mei he tataliʻanga, ʻo ʻave ia ki he sino ko ia naʻe ngaohi mei he kelekele. Pea hoko leva e meʻa ʻe ua ko ia, ko e moʻoniʻi laumālie, pe ko e soul of man. E foʻi meʻa ʻe ua ko ia. Pea ko e taimi ʻoku fakatahaʻi ai kinaua, ʻoku toki fakamavaheʻi pē kinaua ia ʻe he mate. Ko e meʻa ko ē ki he taimi ʻoku hoko ai e mate. Tā tau mamata pē he TV Sōleki ni heni, ʻi ʻuta ni kiʻi fana naʻe fai heni. Mate foki e sino. Ko e taimi leva ia ʻoku mavahe ai ko ē e laumālie naʻe ʻomai mei he tataliʻanga, mei he maama fakalaumālie. Mavahe ia ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ʻalu leva e sino ia ki faʻitoka. Ko e taimi ia ʻoku na māvaeua. Pea pehē leva e fakaʻosi ko ē ʻo e foʻi veesi, ʻa ia ʻoku tau lau ko ē ki ai. Pea ko e laumālie mo e ʻelemēniti ʻo ka fakatahaʻi, ʻo ka toe fakatahaʻi kinaua, ʻe taʻelava ke toe mavahevahe. ʻOku maʻu ʻe ia ʻa hono kakato ʻo e fiefia. Pea ʻo ka māvahevahe ia, ʻoku ʻikai lava ʻe he tangata ʻo maʻu hono kakato ʻo e fiefia. He kapau naʻe taʻemakatuʻunga ʻi he toetuʻu naʻe fai ko Sīsū Kalaisi, ʻe mavahevahe ʻaupito e foʻi meʻa ʻe ua ko eni kae ʻikai ke na toe fakataha naua. Kae tālunga he feilaulau huhuʻi naʻe fai ko Sīsū Kalaisi, pea ne toe pekia, pea ne toetuʻu, ke lava ʻi ha taimi ke fakatahatahaʻi e meʻa ʻe ua ko eni, ke maʻu ʻe he sino ʻo e tangata mo e fefine ʻa e kakato ʻo e fiefia. Taʻelata e tama ko ē, taʻekau ai e tama ko ē. Pea tuku pē lea fakamatala e kau tangata sikola, mo e poupou fai he kau taki hotau siasi. ʻI heʻene pehē ʻi he nofoʻia ko ē he laumālie hotau sino fakamatelie ʻa e kelekele, ʻoku totonu ke hanga he laumālie ʻo tataki holo e fuʻu sino fakamatelie. Ka ʻoua naʻa hanga he sino fakamatelie ʻo ikunaʻi ʻa e laumālie ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai hano kamata, ngaohi ia, pe naʻe fokotuʻutuʻu ia he kamataʻanga. Ko hangē ʻoku lave pehē ʻa e fakamafa he lēsoni. Kapau leva ʻoku tau tui ki ai, ko e meʻa ʻoku akoʻi mai he folofola kiate kitautolu. Totonu leva ke mahino, ke tau feinga maʻu pē, ke tau latalata, ke fakamālohia ʻa e sino fakalaumālie. Ko hono fakamālohia ʻoku kehe. ʻA ia ʻoku tau fai ko eni he efiafi ni. ʻA ia ʻoku tau fai fakaʻaho ko ē he Come Follow Me. Ko hono ako ko ē folofola, ko hono fafanga ia ʻo e sino fakalaumālie ko ē ʻoku ʻi loto ʻi hotau sino fakamatelie. Ke lava ke taimi ko ē ʻoku na fefusiaki ai e ongo meʻa ʻe ua, ke lava ke ikuna ʻa e sino fakalaumālie. ʻO hangē ko e lea naʻe fai ʻe Mōsaia. He ko e tangata fakakakano, ko e fili ia ki he ʻOtua. Kae ʻoua leva kuo fanauʻi ʻa e tangata taʻefakakakano ʻi he laumālie. Pea toki lava ke liliu e tama ko ia fakakakano ʻo anga fakaʻotua, ʻo ʻikai ʻitangofua, faʻa kātaki, manavaʻofa, ʻofa, taʻefilimānako. Ko e fafanga ko ē e sino fakamatelie ʻoku tau fai fakaʻaho, tau maʻu meʻatokoni pongipongi, hoʻatā, efiafi, ʻi ai mo e vai ke tau inu, ke moʻui lelei ʻa e sino ko ia fakatuʻasino. He kapau ʻe mahamahaki ho sino fakatuʻasino, ke pehē ko e meʻa ʻoku hoko ho laumālie. Faingataʻaʻia ai pē mo ho laumālie ʻoʻou. Tā neʻineʻi ke lea ʻetau palōfita kuo toki mamaʻo atu, ʻa Palesiteni Nalesoni, fekauʻaki pea mo e sino, ko e taumuʻa ia pē ko ho sino, ko ha fakatupu fakaofo ia ʻa e ʻOtua. Te u lau atu e kiʻi konga ko eni mei ai. ʻOku tokoni mai ʻa e ʻilo ko ia ke mahino kiate au ko e meʻaʻofa ʻo hotau sino, ko ha mana fakaofo ia. ʻOku ʻomi ha sino makehe kiate kitautolu takitaha ʻe heʻetau Tamai Hēvani ʻofa. Naʻa ne fakatupu ia ko ha tāpanekale fakataimi ʻa hotau laumālie, ke tokoniʻi kitautolu takitaha ʻi heʻetau faifeinga ke fakakakato ʻa e ʻuhinga hotau fakatupu. Lau foki eni ʻa e tama naʻe toketā. Pea ʻave leva ʻene lau ki he tā ʻa e mafu, mo e hā fua e ngaahi fakamatala fakatoketā. Ko e meʻa ʻoku tau tui ai kitautolu ki he lea ʻa e poto, ʻa ia ko e lao ia moʻui lelei naʻe ʻomai he Tokāteline Fuakava kia koe pea mo au, vahe 89. Ke ne hanga ʻo tā atu kia koe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fafanga ʻaki hotau sino fakamatelie. ʻA e ngaahi fakamālohisino ʻoku totonu ke tau fai ʻi he ʻaho kotoa pē mo e lahi taha te tau lava ke fai, ke moʻui lelei pea moʻui fuoloa ʻa e sino fakamatelie ko ia. ʻUhi ka malavalava leva ke fai ʻetau ngāue fakalaumālie, ʻetau ʻalu ʻo fai ko ia lakanga tauhi, ʻe fua hotau ngaahi fatongia ko ia ʻi ʻapi ko e tamai ki heʻetau fānau. Fua hotau ngaahi fatongia ʻi he nofo mali ki he husepāniti. Fua hotau ngaahi fatongia ki heʻetau nofo fakakāinga. Fua hotau ngaahi fatongia heʻetau nofo fakafonua. Mo e hā fua e ngaahi ngafa mo e fatongia ko ia. ʻE toki lava pē ia ʻo kapau ʻe moʻui lelei e ongo foʻi sino ʻe ua ko ē, ʻa e laumālie pea mo e sino fakamatelie. Pea ka mahamahaki leva e sino fakamatelie, ko e hā e meʻa ʻe hoko? Kapau leva ʻoku ke faingataʻaʻia he ʻalu ki he lotu, hangē ko ē kuo ʻosi, ʻikai ke u lava ʻalu ʻo lotu. Ko e ʻuhinga ʻoku langa foki ʻeku arthritis ʻoku. Ka ko e meʻa ʻoku hoko, ʻoku ongoʻi heʻeku laumālie ʻoku ia, ʻoku hangē ʻoku kiʻi pupu iva. Hangē ʻoku kiʻi tuletule, hangē ʻoku tāmatemate. Ko hono ʻuhinga naʻe toe ʻalu ki ʻapisiasi ke hanga he ngaahi malala ko ia kāingalotu ʻo toe fakaulo lahi, fakamāfanaʻi hoku laumālie. Pea ka ʻoatu ha fatongia ia kia koe pea mo au, ʻoku ta mahamahaki. Ko e ʻomai ke fēfē? Taumaiā ʻe lava ia ke fakahoko. Ko e ʻuhinga e lea ko ia naʻe fai ʻe Palesiteni Nalesoni kia koe pea mo au. Ta tauhi hota sino fakamatelie, ʻa e meʻaʻofa pe ko e mana ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au ke toloa. Vahe 88 veesi 15, 16 pehē ai. Pea ko e laumālie mo e sino, foʻi meʻa kehekehe ua naʻa ku talanoa ki ai, ʻoku ui ia ko e moʻoniʻi laumālie ia ʻo e tangata. Pea ko e toetuʻu mei he mate ko hono huhuʻi ia ʻo e moʻoniʻi laumālie. Pe ko hono fakatahaʻi ia ʻo e ongo meʻa ʻe ua ko ē. Ke ʻoua naʻa toe lava ʻe ha taha ke fakamavahevaheʻi, pe fakamoveteʻi. ʻI heʻene pehē, ʻoku akoʻi ai kitautolu ʻe he tefitoʻi tokāteline ko eni hono ua. Ki hono mahuʻinga ko ia hotau sino fakamatelie, he ʻoku nofo ai ʻa hotau laumālie ko ia naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua talu mei he kamataʻanga, naʻa tau talanoa ki ai ʻi he uike kuo ʻosi. Fakakaukau hono tolu pehē ai. Ko e mali fakaʻotua, ko e meʻa ʻoku fakahoko ʻi he vahaʻa ʻo e tangata mo e fefine. Kimuʻa ke u lave ki he konga ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he kau fanongo. Naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu kuo haʻamou fānau. Naʻa ʻi ai haʻamou fānau ʻoku ngalingali ʻoku nau tui pe te nau fakahoko, pe te nau taukaveʻi ʻa e mali ko ia ʻa e fefine mo e fefine, tapuange mo e tau fetalanoaʻaki, pe ko e tangata mo e tangata. ʻO hangē ko ia ʻoku fakahoko ʻi he ngaahi siasi ʻe niʻihi ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou tomuʻa kole fakamolemole atu ki he niʻihi ko ia. Naʻa hoko e fakamatala te u fai ke fakalaveaʻi tokua homou loto ki siʻi ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. Ka ʻoku ʻikai ke fakataumuʻa pehē e fakamatala ko ia ʻi he konga ko eni. Ko e fakakaukau mo e taumuʻa, ke tau sio ange ko e hā koā e fakahinohino, ko e hā koā e tuʻutuʻuni, ko e hā koā e finangalo ʻo e ʻOtua ʻo fekauʻaki mo e ouau mahuʻinga ko eni ʻo e mali. ʻI he fanongonongo ko ē ki māmani naʻe hanga ʻe he siasi ʻo tuku mai, ʻo pehē ai, ʻoku mau tui ko e mali ʻoku fakahoko ʻi he vahaʻa ʻo e tangata pea mo e fefine. Pea hanga leva he ngaahi veesi ko eni te tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni ʻo fakamālohia ʻa e fakakaukau mo e tefitoʻi tokāteline ʻoku pehē ai. Ko ia naʻe ngaohi ʻa e tangata ʻe he ʻOtua ʻi hono tatau. Ko ia naʻa tau lave ki ai ʻanenai. Naʻa ne ngaohi e tatau ʻo e ʻOtua pea naʻe ngaohi kinaua ko e tangata mo e fefine. Pau te tau ʻalu tautolu ki he talanoa ko ē ʻoku fakahoko ʻi he temipale. Tau sio ai ʻoku kehe e kiʻi foʻi talanoa ē ko ia. Sa, pehē tokua naʻe ngaohi e tangata mei he vakavaka. Pehē leva ʻe Spencer W. Kimball ia, ko e ʻuhinga e foʻi ngaohi mei he vakavaka ia, naʻe ʻikai ko ha meʻa ke pehē ko e toʻo mei he vakavaka. Ko e talanoa foki ia ʻa e fakatupu ʻe he Tohi Testameni naʻe ngaohi e tangata ia mei he efu ʻo e kelekele. Ko e ʻuhinga e foʻi talanoa ia ko ē ʻi he temipale, ke fakatō mamafa ki he tangata, ko e fefine naʻe ʻomai ia ke tuʻu ʻi hono tafaʻaki. Ke hoko ko e tokoni, ko e poupou, ko e fakalotolahi, ko e fakatokanga, ko e fakamanatu ki he husepāniti. Pea na lue fakataha. ʻO ʻikai ke lue ia ʻi muʻa, pe lue ia ʻi mui. ʻIkai, ʻoku na fetākinima ʻo na lue fakataha. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea naʻe tāpuakiʻi ʻa kinaua ʻe he ʻOtua, ʻa e tangata mo e fefine. Pea folofola e ʻOtua kia kinaua, fanafanau mo fakatokolahi, mo fakakakai ʻa māmani. Pea pule ki ai. Pea pule ki he ngaahi ika ʻo e tahi, mo e hā fua e ngaahi meʻa naʻa tau lave ko ē ki ai. Hā mahino mei he veesi ko eni, ko e fuofua mali ko ia naʻe fakahoko ʻi he palanite ko eni, naʻe fakahoko ia ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama pea mo ʻIvi, he ko e fuofua tangata ia mo e fuofua fefine. Naʻe ʻikai toe taha kehe ia ai. Ko e fanga manu pē naʻe ʻi ai, tapu mo e tau pōtalanoa. Ka ko e fakahoko ko ē mali fakalangi ko eni, vahaʻa e tangata pea mo e fefine, naʻe fakahoko ia ʻe he ʻOtua. Tau toe sio ki he lau ko ia ʻa ʻĒpalahame, pehē ai. Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua, Ta u ngaohi ha tokoni moʻo e tangata. He ʻoku ʻikai lelei ke tokotaha pē ʻa e tangata, ko ia te tau ngaohi ha tokoni moʻona. ʻO hangē ko ia ʻoku lave ki ai ʻa e fakamatala ko ia ʻo e fakatupuʻi he temipale. Naʻe toʻo mei he vakavaka, ko ha talanoa fakatātā, pe ko ha analogy, ʻo fekauʻaki mo e meʻa ʻoku lave ki ai e tohi ʻĒpalahame. Hoʻatā lau ʻa ʻĒpalahame. Pea naʻe pule ʻe he ngaahi ʻotua ke hoko ha mohe maʻu kia ʻĀtama. Pea ne mohe pea nau toʻo ha taha hono ngaahi hui vakavaka, ʻo toe tāpuni ʻa e kakano ke fetongi ʻa e hui. Pea mei he hui vakavaka naʻe toʻo ʻe he ʻOtua, ngaahi ʻotua, mei he tangata, naʻa nau ngaohi ʻa e fefine ʻo nau ʻomi ia ki he tangata. Pea naʻe pehē ʻe ʻĀtama, Ko e hui eni ʻo hoku ngaahi hui, pea ko e kakano ʻo hoku kakano. Ko eni, ʻe ui ia ko e fefine, koeʻuhi he naʻe toʻo ia mei he tangata. Naʻe ʻikai ke ʻomai ʻa e fefine kia koe ʻe tangataʻeiki, ke ke pule fakaaoniu ki ai. Ke ke hanga ʻo ngaohikoviʻi, ke ke abuse, pe te ke hanga ʻo taaʻi, pe te ke hanga ʻo lea koviʻi, pe te ke hanga ʻo lea kovi fakaʻaho ki ai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga hono ʻomai eni kia ke pehē. Naʻe ʻomai ia ke hoko ko ho takaua, ke hoko ko ho maluʻi, ke hoko ko ho tokoni. Ka ke kiʻi tō hifo ha taimi ʻoku lava ke ke falala ki ai. ʻO hangē tofu pē ko e fefine. Ko e taumuʻa ia ko ē naʻe fakahoko ai ʻe he ʻOtua ʻa e mali. Fānau fakatokolahi ʻa māmani. Pea naʻe fakahoko ia ʻi he vahaʻa ʻo e tangata mo e fefine. Koeʻuhi ko e tui ko ia ʻa māmani, koeʻuhi ko e ngaahi fakahinohino ʻa e tēvolo, kuo akoʻi he tokolahi ia ʻo pehē, ʻoku totonu ke faʻiteliha pē tangata ia mo e fefine. Kapau fie mali pē ʻa e fefine mo e fefine, ʻoku sai pē ia. Kapau fie mali pē ʻa e tangata mo e tangata, ʻoku sai pē ia. Pea mahalo ko ʻenau fili ia ʻanautolu. Ka ʻoku ʻikai ke totonu ke hoko e foʻi fakakaukau fakamāmani ko ia ke ne hanga tokua ʻo taaʻi mo fetongi ʻa e lao mo e tuʻutuʻuni fakaʻotua ko ia naʻe ʻomai mei he kamataʻanga pea tukuʻau mai. Kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko e taumuʻa ngaahi ʻa māmani ko eni, ke tau foki hake ʻo maʻu, ke te siʻi vakai ʻe tautolu pe te tau feʻunga ke tau foki hake. Pea toe ʻomai mo e ngaahi laumālie ko ia ʻa e ʻOtua, mei he maama fakalaumālie, ke ʻoange ha faingamālie kia kinautolu, ke nau aʻusia ai ʻa e meʻa tatau ʻoku ta feinga ki ai he ʻaho ni. Ka ʻuhinga naʻe mali mo e tangata mo e fefine. He ko e fefine te ne fakahoko hono fakaafeʻi mai koe ʻa e ngaahi laumālie ko ia. He ʻikai lava maʻu ia ʻo kapau ʻe mali ha fefine mo ha fefine, taupau mo taupau, mo tangata mo tangata. Hanga leva e fakakaukau ko ia ʻo defeat, pe ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo tāmateʻi mo fakataʻeʻaongaʻi ʻa e taumuʻa ngāue ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito ʻi heʻeta hoko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke mahino lelei kia kitaua ʻa e fakahinohino ko ē. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku ʻoatu ai e kole fakamolemole kiate kimoutolu ʻi he kamataʻanga ʻo e konga ko eni. Ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi mātuʻa ʻoku nau fanongoa e polokalama ni, ʻoku ʻi ai ha tuʻunga pehē ʻoku ʻi ai hoʻo fānau, ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi meiate au kiate kimoutolu. ʻIkai te u ʻilo au ia e faingataʻa ko ia ʻoku mou fekuki fakaʻaho mo ia. ʻIkai ke u lava, te u meʻa lava pē ʻo fakamāmāloʻi, fakakaukauʻi. Ka ko e kanongatāmaki ko ia ia, ko moua ʻoku mou ʻilo ia. Pea ʻoku ʻoatu e ʻofa kiate kimoutolu. ʻOku hinohino ʻe he Siasi kitautolu ke tau toe fakahaaʻi ki heʻetau fānau ko ia ha ʻofa ʻoku toe lahi ange. Ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOua naʻa tau sītuʻa meia kinautolu, pe te tau hanga ʻo tuʻusi kinautolu meia kitautolu, ke nau toe siʻi ʻalu ki fē ia. He ʻikai lava ke te tala pē tautolu ʻosi ʻikai ke saiʻia he meʻa ʻoku nau fai. Ka ʻoku totonu ke fakautuutu ʻa e ʻofa mo e tokoni. Pea ʻofaʻi ʻa e fānau ko eni. Ke nau ongoʻi ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Tefitoʻi fakakaukau hono fā ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku ou fatongia ʻaki ʻa hono tokangaʻi e ngaahi fakatupu ʻa e ʻOtua. Sēnesi vahe 1 veesi 28 pehē ai: Pea naʻe tāpuakiʻi ʻa kinaua ʻe he ʻOtua, ʻĀtama mo ʻIvi, pea folofola ʻa e ʻOtua kiate kinaua: Fanafanau mo fakatokolahi mo fakakakai ʻa māmani, pea pule ki ai, pea pule ki he ngaahi ika ʻo e tahi, mo e manu ʻo e ʻatā mo e ngaahi meʻa moʻui kotoa pē. Mōsese vahe 2 veesi 2 pehē ai: Pea ko au ko e ʻOtua naʻa ku tāpuakiʻi ʻa kinaua, pehē ange kiate kinaua: Mo fanafanau mo fakatokolahi pea fakakakai ʻa e māmani ʻo ikunaʻi ia. Pea pule ki he fanga ika ʻo e tahi, pea ki he fanga manupuna ʻo e ʻatā, pea ki he meʻa moʻui kotoa pē ʻa ia ʻoku ʻalu hifo holo ʻi he funga ʻo e fonua. Mo e tohi ʻEpalahame, vahe 4, na ko e tohi Tokāteline mo e Fakavaʻe, vahe 59, 16 ki he 21 pehē ai: Pea ko e moʻoni ʻoku ou pehē ʻo fakatatau ki hoʻomou fai eni ʻa hoʻomou maʻu ʻa e mahu ʻo māmani, ʻa e fanga manu ʻo e vao, manupuna ʻo e ʻatā, kaka hake ʻi he funga ʻo e ngaahi ʻakau, pea ʻalu ki he funga ʻo māmani. ʻIo, pea mo e ʻakau iiki, mo e ngaahi meʻa lelei ʻoku tupu mei he kelekele, ʻo tatau ai pē, pe ʻoku ʻaonga ki he meʻatokoni, pe ki he kofu, pe ki he ngaahi fale, pe ki he ngaahi feleoko, pe ki he ngaahi ngoueʻanga fuaʻiʻakau, pe ki he ngaahi ngāue, pe he ngaahi ngoue vaine. ʻIo, ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tupu mei he kelekele ʻi hono faʻahitaʻu. Kuo ngaohi ia ke ʻaonga pea fakaʻaongaʻi ʻe he faʻahinga ʻo e tangata, ʻo fakamānako ki he mata, pea fakafiefia foki ki he loto. ʻIo, ki he meʻatokoni, pea ki he kofu, ki he ʻahiʻahi hono ifo, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Ngaahi ʻOtua, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ta mamata ki ai ke tokoniʻi ʻaki koe pea mo au ʻi heʻeta fononga ko eni. Ngaahi ʻakau ʻoku lava ke ngāueʻaki ia hoko ko e papa, fai ʻaki e langa. Ngaahi ʻakau hoko ko e faitoʻo, tokoni ia ki heʻeta moʻui lelei. ʻI ai e ngaahi ʻakau ke fakamatamatalelei e funga e fonua. ʻIkai ke ngata heʻene matala lelei ka namu fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻalaha mei he ngaahi ʻakau ko eni. Pea ʻi ai e ngaahi ʻakau ke maluʻi ʻaki e fonua. Tau toe lave ki he fanga manupuna, mo e fanga monumanu totolo, ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko ki ai. Pea ʻoku ʻomai leva ʻa e māmani ia ko eni mo e ngaahi meʻa kotoa ʻoku ʻi ai, ʻoku lele mo hota fatongia ʻo koe ia mo au ki ai. Pea ʻi ai leva e lea naʻe fai ko ia ʻe he ʻaposetolo foʻou ko ia naʻe toki ui ko ia ʻe he siasi ni, ʻo fekauʻaki mo hota fatongia ko ia ki hono tokangaʻi ʻo e ngaahi ngāue fakameʻa, pe ko e fakatupu ko ia ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he lea ko eni, mālie ʻaupito. Te ke lava maʻu ia ʻi he lea ko eni naʻa ku ʻasi atu ʻi hoʻo screen. Pehē ʻe he tangata ko eni: ʻOku ʻomai kiate koe pea mo au ʻa e lakanga tauhi, ke ta ngāue fakapotopoto ʻaki ʻa e ngaahi meʻa kehe naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu. Pea pehē leva ʻe he tangata ko eni, ko e foʻi lea ko ē ko e stewardship, pe ko e lakanga tauhi, ko ha foʻi lea ʻoku ne hanga ʻo tala mai kiate koe pea mo au, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ʻekeʻi ʻe he ʻOtua meʻa ko ē ʻa e lakanga ko ia. He ko hono ʻuhinga, ko e meʻa ko ē naʻe ʻatu ke ke hanga ʻo tokangaʻi, ke fakaʻaongaʻi, mo ke ngāueʻaki, naʻe ʻikai ko e meʻa ia ʻa koe. Ko e meʻa ia ʻa e tama kehe. Pea ʻoku ne ʻomai e meʻa ko ia ʻo ʻatu ke tokoniʻi koe. Pea ʻoku tala mai leva ʻe he tokotaha ko ia, ngāueʻaki fakapotopoto ʻa e ngaahi meʻa ko ia moʻui ko eni. Kapau te u lave ki he ngaahi meʻa ʻa ʻetau nofo fakafonua, hangē ko ʻetau ngaahi kātoanga. Ko e taimi ni ʻoku tau ngaohi ʻetautolu e meʻatokoni ʻo ʻova. Fuʻu lahi. Ko e fehuʻi te u ʻoatu, ʻoku fiemālie nai ʻOtua ki ai ke tāmateʻi noaʻia e fanga manu, e fanga puaka, mo e kosi, mo e sipi, mo e fanga pulu, ke maumauʻi pehē? Pe ko hono finangalo ke ta hanga ʻo tāmateʻi fakafeʻunga pē ki heʻeta meʻa ko ia ʻoku fai. Mahuʻinga pē ke ta hanga ʻiloʻi. Naʻe ʻikai ke ʻomai taua ki he moʻui ko eni maʻu ke ta hanga ʻo like. Ke ta hanga ʻo haveki. Ke ta hanga ʻo noaʻiaʻi. ʻIkai ke toe fakafoki ʻa e ngaahi meʻa ko ē ki he kelekele. Tau sio ʻi Tonga motuʻa. Tā e ngaahi ʻakau ia. Pea ʻikai toe fakakaukau ke toe tō. Ke lava ke pusiakiʻi. Pea fakatolonga ʻa e ʻakau ko ia. Naʻa ʻoku ke tuʻu ʻoku ʻikai toe maʻu ha meʻa pehē. Tatau pē māmani kātoa. ʻIkai ko Tonga pē, ʻikai ko ʻAmelika, māmani kātoa. Tau sio ki he fanga manu, tapu mo ʻetau talanoaʻaki. Tau hanga tautolu ʻo tuli kinautolu, ko e tuli manu foki, tapu mo ʻetau fetalanoaʻaki. Tāmateʻi kinautolu. Ka ʻikai tau hanga tautolu ʻo fakaili, ke ʻi ai hanau hako. Ko e ʻuhinga ke mamata ki ai ʻetau fānau mo e fanga mokopuna. Ē? Naʻe ʻikai ke finangalo pehē ʻOtua ia. Pehē leva he tama ʻaposetolo ko eni. Manatuʻi ʻe ʻekeʻi ia pē meʻa ko ē. Hangē pē ko hono ʻekeʻi ko ē ho lakanga tauhi ko e tamai. Hoko ko e tamai pea mo e husepāniti. ʻE ʻekeʻi ʻe he ʻOtua ko ē, naʻe fēfē hoʻo ngāueʻaki ʻa e lakanga tauhi. Naʻe fēfē hoʻo vā mo hoʻo fānau. Ko e hā e faʻahinga lea naʻa ke fai kia nautolu. Ko e hā e faʻahinga tōʻonga moʻui naʻa ke fakahoko. Pehē tofu pē ʻekeʻi, naʻe fēfē hoʻo tauhi ho hoa. Pehē tofu pē taimi ʻoku tau hoko ai ko e taki ʻi he siasi ʻoku tau kau ai, ʻe ʻekeʻi meʻa ko ē, ʻa e lakanga tauhi. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tō kakano ki hota loto, ʻa e fakakaukau ko ia. Ta hoko pē kitaua ko e tangata tauhi pē. Ko e ngaahi koloa kehekehe ʻo e moʻui ni, lalo fonua, ʻi he ʻatā, ʻi he kilisitahi, mo e funga ʻo e māmani, ko e meʻa ʻa e ʻOtua, ʻikai ko e meʻa ko ē mo. Ko ʻeta ngāue leva ko hono tokoni. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku akoʻi ai kitaua. Ka ʻoku ʻi ai ha ʻova. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku tangi mai. Pea ta sio ki ha nima ʻoku tāupe. Ta ngāueʻaki e meʻa ʻa e ʻOtua. Ke hiki hake hotau fanga tokoua, hotau fanga tokoua. Te u ʻalu ki he foʻi tefitoʻi fakakaukau hono nima. ʻA ia ʻoku pehē ai. Naʻe tāpuakiʻi mo fakamāʻoniʻoniʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ʻaho Sāpate. Taimi foki ko ē ko e Sāpate ko ē naʻe talanoa ki ai kau Siu he taimi ko ē, ʻuhinga ki he ʻaho Tokonaki. ʻI he taimi ko ē. Ke fakamanatua ai ʻa e fakatupu. Naʻe toki liliu foki e Sāpate ia, ke fakamanatua ai ʻa e meʻa ʻoku toe mahuʻinga ange kia koe pea mo au he ʻaho ni ko e toetuʻu. ʻO lava ai ke tau Sāpate ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, ʻa ia ko e ʻaho Sāpate. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau kei tauhi pē nautolu e Sāpate faka-Siu ʻi he kuonga kimuʻa. Nau fai pē nautolu. Ka ko e ʻuhinga ʻeta talanoa tautolu ko eni ia. Naʻe ʻosi ko ē ngāue ʻa e ʻEiki he ʻaho hono ono. Ne fakatapui e foʻi ʻaho ʻe taha ke ne mālōlō ai. Ko e foʻi lea ko ē ko e fitu ʻi he lea ko ia kau Siu. ʻUhinga ko e lea ko, ʻuhinga ko e kakato, ko e mataʻifika ʻoku ne hanga ʻo denote. Pe fakamahino kia koe pea mo au ko e ngāue kuo lava. Kuo fakaʻofoʻofa, kuo kakato. ʻUhinga e foʻi mataʻifika ko ē ko e fitu. Ē? Tala mai leva he ʻEiki ia kia koe pea mo au. ʻAlu ʻo ngāue mei he Mōnite ki he Tokonaki. Fakahoko ai hoʻo ngāue kotoa pē. Ki ho fāmili, kia koe, ki he vā ʻo koe mo ho mali, ki he fānau, ki he fonua, ka ko e ʻaho ko ia hono fitu. Tala mai ke u fiemaʻu ia ke ke ʻalu ki hoku fale tapu. ʻE fakahinohino ai. Tau sio ange pe ʻoku ʻi ai ha ngaahi veesi fakafolofola mei he lau ko ē. Sēnesi vahe 2 veesi 2 ki hono 3 pehē ai. Pea ʻi he fitu ʻo e ʻaho kuo fakaʻosi ʻe he ʻOtua ʻene ngāue ʻa ia naʻa ne fai, pea naʻe tutuku ia ʻi hono fitu ʻo e ʻaho mei heʻene ngāue kotoa pē ʻa ia naʻa ne fai. Pea naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa hono fitu ʻo e ʻaho, mo ne fakatapuʻi ia koeʻuhi ko ia ia naʻa ne tutuku ai mei heʻene ngāue kotoa pē ʻa ia naʻe fakatupu mo ngaohi ʻe he ʻOtua. Tau vakai kia Mōsese. Pea ʻi hono fitu ʻo e ʻaho ko au ko e ʻOtua, naʻa ku fakaʻosi ʻa ʻeku ngāue, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē kuo u ngaohi, pea u mālōlō ʻi he ʻaho hono fitu mei heʻeku ngāue kotoa pē. Pea kuo ʻosi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u ngaohi, pea ko au ko e ʻOtua naʻa ku vakai kuo nau lelei. Pea ko au ko e ʻOtua naʻa ku tāpuakiʻi ʻa e ʻaho hono fitu, mo fakamāʻoniʻoniʻi ia koeʻuhi he naʻa ku mālōlō ai mei heʻeku ngāue kotoa pē, ʻa ia ko au ko e ʻOtua naʻa ku fakatupu mo ngaohi. Pea toe lave ki ai e tohi ko ia ʻa ʻĒpalahame, ʻa ia heʻikai ke u toe lau atu ia ʻe au. Pea fakahā leva ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita ʻo pehē, ko e ʻaho hono fitu, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ke tokotokoto pē ʻi ʻapi. Mohemohe pē pe te ke sio TV, pe ko e hā e meʻa ʻoku fai. Ko e ʻaho ia ke ke ʻalu ai ki hono fale tapu. Pea ʻohake ai ʻa hoʻo ngaahi hū, mo hoʻo ngaahi moihū ʻi he ʻaho Sāpate. ʻI ai e lau ʻa Spencer W. Kimball, ki he ngaahi activity ʻoku totonu ke tau fai ʻi he ʻaho Sāpate. Pea pehē leva ʻe ʻEletā Bednar, taha e kau ʻaposetolo ʻo e Siasi ko eni. Kapau te tau hanga ʻo lisi fakalautelau ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau fai, totonu ke tau fai, ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke tau fai, pehē ʻe ia ia, ʻe kehekehe ʻaupito e lisi te tau haʻu mo ia, ʻa e tokotaha kotoa pē mei he tokotaha kehe. Ko e fakanounou ko ē ki he fōmula pe ko e founga ko eni ʻaki naʻa ne pehē, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fai he Sāpate ʻoku ne ʻave koe ke mamaʻo ia mei he ʻOtua, pe mamaʻo mei he laumālie ʻo e Sāpate, pe mamaʻo mei he ʻuhinga naʻe tāpuakiʻi mo fakamāʻoniʻoniʻi e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ʻo e mālōlō mo e hū mo e moihū, ʻoku ke hanga ʻe koe ia ʻo maumauʻi ʻa e Sāpate. Ko e meʻa fakanounou pē ʻo fekauʻaki mo e talanoa, ko e hā koā e meʻa ʻoku totonu ke fakahoko, ko e hā koā e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai totonu ke fakahoko. ʻI he ngaahi tohi mo e fakahinohino ʻa e kau taki, fele ʻa e meʻa ʻoku nau talamai ke tau fai. Ka ʻoku talamai leva ʻe he kau taki ʻe fakamutuku ʻo e ʻaho ni ē, ko e hā pē ha meʻa te ke fai, ko koe pē te ke pule ki ai. Ko koe ia ʻe fakamaau. He ko koe meʻa ʻoku hoko ki ai e meʻa. Kapau leva ʻoku ke fai ha faʻahinga meʻa he Sāpate, ko ha meʻa ʻoku hoko mai ʻoku ke ongoʻi ʻoku mamaʻo ai e laumālie ʻo e Sāpate meia koe, pea ke mamaʻo ai koe mei he ʻOtua he naʻe totonu ke mo fetuʻutaki pea mo vāofi ʻi he Sāpate. Ko e faingamālie tuʻo taha he uike, ke hoko e ʻaho ko ia, ko e ʻaho ʻoku dedicate, ko e ʻaho ʻoku fakatapuʻi ki ai, ʻi he fakakaukau, ʻi he ngāue mo e sio, mo e tōʻonga. Tau vakai ki māmani ʻi he ʻaho ni. ʻOku akoʻi ʻe māmani ʻo pehē ʻoku hoko e ʻaho Sāpate ko e ʻaho ke ō taumātaʻu, ō ki he paaka, ō kemi, ō sio sipoti, ko e hā e fai, ō ki paaka vaʻinga. Hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Ko e meʻa ʻoku akoʻi ʻe māmani. Hangē meʻa naʻa ku lave ki ai he siteisoni kuo ʻosi. Kapau ʻe ʻikai ke tau hanga ʻo tokangaʻi pe fakahinohinoʻi pe hinoiʻi ʻetau fānau mo lehilehiʻi ki he tokāteline fakaʻotua, he ʻoku ʻi ai ʻenau kiʻi telefoni toʻotoʻo. Pea hanga leva he ngaahi fakakaukau ʻa e tēvolo mo māmani ʻo makupusi pea ʻohofia kinautolu. ʻO nau tui leva nautolu ngalingali ko e meʻa ʻoku totonu he ʻoku fai ia ʻe māmani. Ko e mēmipa e siasi ko eni 17 mo e poini miliona pē. Ko māmani ʻoku lau piliona ia. Hā? Te nau fai nautolu e foʻi fika pea nau pehē. Te nau hanga leva ʻo fakafehuʻia, mo ʻekeʻi, fakafepakiʻi ʻa e lao fakaʻotua ko ia. Ko e Sāpate, ko e ʻaho ʻo e mālōlō mei hoʻo ngaahi ngāue. ʻE kāinga, ko ia peesi hunuaki naʻa lalafi. ʻI he ʻaho ni ʻoku toʻo mai ʻe he siasi ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻe nima, tefitoʻi tokāteline ʻe nima, ke ne hanga ʻo fakahinohinoʻi koe pea mo au ki he ʻuhinga mo e mahuʻinga ko ia ʻo e fakatupu. Ko hai naʻa ne fai e ngāue ko eni? ʻOku hanga fēfē ʻeta ʻilo ki he tokotaha ko ia? Ko koe pea mo au ko e fungani māʻolunga kitaua ʻo e ngāue fakatupu naʻa na fai. Naʻa na tomuʻa fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē, pea fakaʻosingaʻaki. Naʻa hanga ʻo vakavakaiʻi pea ʻafioʻi kuo lelei pea feʻunga foʻi māmani ke ʻomai ki ai ʻa koe pea mo au. Pea fakahoko leva ʻa e fakatupu. Pea talamai leva he ngaahi veesi ko eni ʻa e ʻuhinga ʻo hono fakatupu e māmani. Hā? ʻUluaki naʻa tau talanoa he ʻaho ni. Naʻe fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē ʻe Sīsū Kalaisi ʻi hono fakamafaiʻi ʻe he ʻOtua ko e Tamai, kau mo ʻene ʻEiki hono tokoniʻi ia. Naʻe ngaohi koe pea mo au ʻi he ʻīmisi mo e tatau ʻo e ʻOtua. Akoʻi mo ia kiate koe pea mo au. Meʻa ʻe taha naʻa tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pehē ai, ko e mali fakaʻotua ʻoku fakahoko ʻi he vahaʻa ʻo e tangata pea mo e fefine. ʻAsi he polofoʻi naʻa tau talanoa ki ai. Fakahoko ʻe ʻĀtama mo ʻIvi. Ko hono hoko, ʻoku ou fatongiaʻaki ʻa hono tokangaʻi e ngaahi fakatupu ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e lakanga tauhi ia kuo ʻomai kia koe pea mo au. ʻA ia ʻe toe ʻekeʻi ʻa e lakanga tauhi ko ia ʻi heʻene hāʻele ʻangaua mai. Pea ko hono fakaʻosi e talanoa naʻa tau fai he ʻaho ni, naʻa ne tāpuakiʻi mo fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e Sāpate. Ko e ʻaho ia ʻoʻona. Ko e ʻaho pē ia ʻe taha he uike, kole mai ai. ʻOmai muʻa hoʻo tokanga mo hoʻo vakai. Fokasi muʻa hoʻo sio ʻiate au. Hoko e ʻaho ke ke fakalaulauloto. Ke fakahoungaʻi e ngaahi tāpuaki ko ia ʻoku ta mātaʻia ʻi he ʻaho mo e pō. Ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni, tefitoʻi tokanga ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku fakamoʻoni kiate kimoutolu e kāinga peesi honuaki, ʻoku moʻoni ia. ʻOku fakaʻotua ia, ʻoku fakafolofola ia. Naʻe maʻu ia ʻi he fakahā, ʻi he fepōtalanoaʻaki ʻa Mōsese pea mo e ʻOtua, ʻa ʻEpalahame pea mo e ʻOtua. Mo e ngaahi fakahā naʻe ʻomai ki he kau takimuʻa ʻi he ʻaho ni. ʻO fālute e ngaahi meʻa kātoa ko eni, ke akoʻi koe pea mo au, ke ta ʻiloʻi hota vā pea mo e ʻOtua, ʻene mahuʻinga kia koe pea mo e fononga ʻoku ta fai. Mo ʻene ʻofa faufaua naʻa ne ʻomai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e moʻui ko eni, ke fakalato ʻaki ʻeta fiemaʻu. Pea tala mai kia koe ke ta ngāue fakapotoʻaki. Pea toe ʻomai he ʻOtua ʻene ʻAfio, heʻikai ke u lava tokotaha ke fakahoko e ngāue ko ē ki he fānau, pe ko e tokangaʻi ko ia e fāmili. Pea ne hanga leva ʻo ʻomai ʻa ʻIvi, ʻa e fefine, ke hoko ko e tokoni kia koe pea mo au. ʻOfa pē te ta mahuʻingaʻia ʻia ʻIvi ʻi heʻeta moʻui fakaʻaho. Pea ta mahuʻingaʻia, pea fakahoungaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻo e moʻui kuo ne ʻomai ke fakanonga ʻaki kitaua. Ko e lotu ia mo e hū ʻoku ou ʻoatu ʻi he efiafi ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.